Exaltando a los cuatro vientos nuestra cultura guaraní ñamosarambi yvytúre. Eso. Jaikuaapaitévo hína japurahéi ñandivekuéra hatã porã he'íva. Oasapamaro'y otĩni ára porã, ojeroky kuarahy opurahéipa guyra. Tembiapokue jahecha ñande kóga hovyũ, hygua yvy ha yva jahahápe ñañotỹ. Javy'a ñane retãme ndaipóri mbojojaha, hi'ãnteko torypápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñande Paraguái. Que se escuche de esa forma, eso. Kapaeténgo jajapo he'i apurahéi. Pe jeiko vai jaheja jeiko porãmba oñondivekuéra. Ñambotuicha ñane retã Paraguái ñande rehe oipete. Eso. Ahí está. He'i esa. Japurahéi oñondivekuéra. Kuarahy mimbi jeýne Francia ropérõ guarã, jekupytyha neĩme ñañombyatypa guive. Pehendúke che ñe'ẽ, peipoty pende apysápe, ha ko'ẽrõ torypápe ñañoguãiti oñondive. Javy'a ñane retãme, ndaipóri mbojojaha, hi'ãnteko torypápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñande Paraguái. Javy'a ñane retãme, ndaipóri mbojojaha, hi'ãnteko torypápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete. Vamos a ver qué tal sale. Ñande Paraguái. ¡Viva nuestro Paraguay! Que se escuchen esas palmas. Fuerte, fuerte, fuerte.